A hi se ya nkarhi luwa wu fikile luya i Dr Joe Shirimani loyi ni endla leswi ku mi tiyisisela leswaku album yi ta huma tanihileswi mi nga vona ti-post aka Facebook page ya mina yi ta huma album hi ti 23 ta December, which is Friday. Lero na tshemba ku hinkwenu mi ta tiphina hi yona tanihi malembe man'wana na man'wana hi tshama hi kha hi humesa. So ni tshemba ku mi ta yi tsakela i album ya kahle swinene, 10 full songs. A ni tiyimiserile swinene, ni tshemba ku mi ta tsaka. December leyi va humeseterile va ku tala, ni tshemba ku na vona mi ta va sapota, ene na mina na kombela ku va sapoteni hinkwavo. A hi sapotaneni ti-artist ta Xigaza, swi famba kahle ku ri Gaza yi kula. Ya i Galiyoni leyi. Va vone ku tlhuma ka Gaza, va vone ku tlhuma ka Gaza, o va ku hey, vitanani Galiyoni. Va vona ku tlhuma ka Gaza, va ku hey, vitanani Galiyoni. Yi fikile Galiyoni, ahe.